Hello dan selamat datang. Kali ini saya akan berkongsi berkenaan kisah seorang lelaki yang merasakan dirinya pendosa besar dan ingin benar-benar bertaubat. Pendosa, kerana dirinya seorang pencuri kain kafan diambil dari mayat setelah kubur mayat demikian digali. Apakah kesudahan taubat pemuda ini? Adakah diterima atau dia bakal menjadi bakaran api neraka? Sama-sama kita tonton kisah ini sampai habis. Jangan lupa like, subscribe supaya tanda sokongan Anda kepada kami. Pada suatu hari, Umar bin Khattab masuk ke rumah Rasulullah SAW keadaan menangis, padahal beliau terkenal seorang yang keras dan kuat hati. Nabi bertanya, "Apakah engkau menangis?" Jawab Umar bin Khattab, "Di depan pintu Rasulullah SAW ini, ada seorang pemuda yang menangis terseduh-seduh. Aku terharu melihatnya, hingga aku sendiri turut pula menangis." Rasulullah SAW berkata, "Perintahkan dia masuk." Anak muda itu pun masuklah ke dalam rumah Rasulullah SAW dalam keadaan bercucuran air mata. Rasulullah SAW bertanya, "Apakah sebabnya engkau menangis?" "Wahai anak muda," jawab anak muda itu, "aku menangis mengenangkan dosaku yang amat banyak. Banyaknya rasanya bahuku tiada kuasa lagi memikulnya." Terjadilah tanya jawab antara Rasulullah SAW dengan pemuda itu sebagai berikut. Tanya Rasulullah SAW, "Apakah engkau menyekutukan Tuhan?" "Tidak," jawab pemuda itu. "Kalau demikian, Tuhan akan mengampuni dosamu itu, walaupun dosa itu seberat langit, bumi dan gunung," sahut Rasulullah SAW. "Dosaku lebih berat daripada itu lagi. Apakah dosamu itu lebih berat dari seluruh takhta?" Tanya Rasulullah SAW. "Memang lebih berat dari itu, ya Rasulullah SAW." Jawab pemuda itu. Rasulullah SAW bertanya lagi, "Apa lebih berat daripada Arash?" "Lebih berat lagi." "Apakah dosamu itu lebih berat dari Tuhanmu sendiri yang mempunyai sifat pengampun dan penerima taubat?" sahut Rasulullah SAW. Jawab pemuda itu, "Tidak, ya Rasulullah SAW, ampunan Tuhan lebih berat daripada dosaku. Tidak ada sesuatu yang lebih berat daripada ampunan Tuhan." Tanya Rasulullah SAW, "Terangkanlah apa dosa yang telah engkau lakukan itu, dan jangan engkau segan dan merasa malu-malu." Akhirnya, anak muda itu menerangkan, "Saya bekerja sebagai penjaga kuburan, sudah 7 tahun lamanya. Pada suatu hari meninggal seorang budak perempuan milik seorang golongan Ansar, dan dikuburkan di pemakaman yang saya jaga itu. Saya digoda oleh iblis, sehingga di waktu malam saya gali kubur itu kembali. Saya curi kain kafan yang membalut mayat wanita itu. Kemudian saya meninggalkan tempat itu. Pada suatu ketika yang lain, saya berjalan kembali dekat kubur itu. Tiba-tiba wanita yang sudah mati itu bangkit dari kuburnya dan berkata kepada saya dengan suaranya yang lantang, 'Celakalah engkau, hai anak muda. Tidakkah engkau malu melakukan satu perbuatan kejam terhadap seorang wanita yang tidak berdaya lagi? Sampai hati engkau membiarkan aku menghadap Tuhan dalam keadaan telanjang?' Mendengar keterangan itu, maka Rasulullah SAW sangat marah seraya berkata, 'Engkau memang seorang yang fasik dan akan masuk neraka.' Ketika itu juga beliau mengusir anak muda itu. Dengan gementar tapi masih diliputi oleh kesadaran, anak muda itu menyesali perbuatannya itu tiada putus-putusnya. Tiap malam ia berhalwat dan tak habis-habisnya menyesali perbuatannya yang zalim itu. Dia selalu memohon doa kepada Tuhan, 'Ya Tuhanku, aku menyatakan taubat dari perbuatan yang sesat itu. Jika engkau, ya Tuhan, masih memberikan ampunan atas dosa yang aku perbuat itu, maka sampaikanlah hal itu kepada Rasulullah SAW. Jika dosaku itu memang tidak engkau ampuni lagi, maka turunkanlah api dari langit untuk membakar kulitku, sehingga aku menjadi hangus sebagai balasan atas perbuatan dosa yang kulakukan itu.' Sementara tidak berapa lama, kemudian malaikat Jibril menyampaikan kepada Rasulullah SAW wahyu yang menyatakan bahwa Tuhan mengampuni dosa anak muda itu. Sebab taubatnya itu dilakukan dengan tulus ikhlas. Setelah wahyu turun, maka Rasulullah SAW pun memanggil anak muda itu dan menyampaikan kepadanya berita yang menggembirakan itu. Cerita yang mengungkapkan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu menerima ampunan dan taubat hambanya, walaupun dosa-dosa hambanya itu sebesar apapun, asal ia sungguh-sungguh untuk bertaubat kepadanya. Melakukan taubat itu adalah satu perbuatan yang menguntungkan, dan setiap perbuatan yang menguntungkan hendaklah segera dilaksanakan. Dalam hubungan inilah, Luqman Hakim yang disebutkan Tuhan namanya di dalam Al-Quran, meninggalkan satu nasihat yang berhikmat kepada puteranya berkenaan dengan taubat itu, yang dipakai sebagai pegangan oleh setiap orang yang mengaku dirinya beriman kepada Allah. Bunyi nasihat itu ialah, "Janganlah kamu tangguh-tangguhkan dalam melakukan taubat, sebab kematian itu datangnya secara tiba-tiba, dan malaikat maut tidak memberitahu terlebih dahulu." Imam Ghazali berkata dalam bukunya Mukasyafatul Qulub yang mengungkapkan tentang ciri-ciri orang yang diterima taubatnya. Di antaranya ialah, pertama, diri orang yang bersangkutan kelihatan suci dari maksiat. Kedua, hatinya selalu lapang dan gembira, baik ketika sendirian maupun di tempat umum. Ketiga, dia sentiasa bergaul dengan orang yang baik-baik
dan menjauhi orang-orang fasik. Keempat, hatinya sedikit sekali tertarik kepada soal-soal keduniaan. Sebaliknya, banyak mengerjakan amal kebaikan untuk bekalan hidup di akhirat. Kelima, selalu memelihara lidahnya, sentiasa berfikir dan selalu menyesali perbuatan-perbuatan jahat yang pernah dilakukannya.